Salom perpulungen Tuhan. Bengket kita ku bas kebaktian PJJ-nta i bas minggu periode tanggal 14 seh 20 Juni 2020. Emkap tema si seh man banta, beritakenlah si tuhu dingen erguna. Jadi ogenta ibuat i bas kitab Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15, iogeken kami. Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15, bagendam katana. Kalak jahat dingen kalak si la erguna petkel meritaken berita si la tuhu-tuhu. Si kirepen ia erban tanda guna nipu kalak, alu taki pacikna ibanna rencana-rencana jahat. Japa pe ibanna perubaten. Erkiteken perbanenna, rempet reh cilaka, ndabuh man bana, e maka mate me ia. Enam kata Dibata si jadi oratenta i bas kita ngelakoken PJJ i bas minggu enda. Senina ras turang, tema si seh man banta, beritakenlah si tuhu dingen erguna. Berbicara kita tentang berita, berita adalah bagian dari kehidupan kita. Jadi, berita la banci lang e merupaken kegeluhenta. Kai si jadi permasalahenna? Tentu berita e berdampak i bas cara geluhta. Berita e erdampak i bas cara geluhta. E makana i jenda ipersingeti kita gelahna beritakenlah si tuhu dingen erguna. Berbanding terbalik kal ras ndai si iuge kita i bas kitab Kuan-kuanen, emkap i bas kitab Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15 ndai, nuriken kerna uga kegeluhen kalak jahat, uga sura-sura kalak jahat, uga taki pacik kalak jahat, guna ndalanken rencana-rencanana, guna erbanca perubaten, guna mereken berita-berita si la tuhu, endam kegeluhen kalak jahat. Sedangkan kita selaku anak-anak Tuhan tentu harus kita ngelakoken hal-hal si mehuli, si berbanding terbalik kal ras kai si enggo iogeken kita i bas kitab Kuan-kuanen ndai. Makana turang ras senina, i bas jaman gundari enda berita labo hal si sulit kal ndaramisa. Kai pe ateta gundari banci idatken kita berita e i bas kegeluhenta si tep-tep wari. I bas kemudahan-kemudahan si idatken kita enda, tentu enda berdampak positif ras negatif i bas kegeluhenta. Makana perlu kal kita megermet nandangi berita-berita si idatken kita enda, sebab arah berita-berita si idatken kita enda nge kari kita menyampaikan berita e man turang seninata. Makana i bas kemudahan-kemudahan enda, i bas kita geluh zaman canggih enda, di era teknologi yang begitu memudahkan kita ndatken berita, endam harus kita megermet, harus kita banci melihat apakah berita itu memang berguna, apakah berita itu memang benar. Sehingga arah kita megermet nandangi berita-berita si idatken kita enda, banci kita nuriken berita, melanjutken berita e man turang seninata si peseh ka berita e memang tuhu ras erguna i bas kegeluhenna. Enam sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta. Gelahna selaku anak-anak Tuhan, banci kita menjadi pembawa damai, labo kita jadi kalak si membawa keributan i tengah-tengah kegeluhen, baik i tengah-tengah keluarga, baik i tengah-tengah masyarakat, bage pe i tengah-tengah negarata enda. Sebab la sipungkiri jaman gundari enda melala kal berita-berita si atena erbanca kita gejek, melala kal berita-berita gundari enda si atena kita salah paham, ras pe melala kal berita-berita si atena ncedai kita, misalna memberikan iming-iming man banta, gelahna kita terbujuk rayu sehingga kita ndatken kerugian. Enda melala kal kalak si makeken teknologi enda guna ndatken keuntungan pribadi, guna ndatken keuntungan secara kelompok. Jadi bas enda, akap kami selaku anak-anak Tuhan perlu kita megermet guna menyaring informasi si memang gampang sidatken kita enda, segelahna arah megermet kita menyaring informasi, tuhu-tuhu berita-berita si memang idatken kita berita-berita si berguna ras benar keberadaanna. Sehingga alu berita-berita si benar ras erguna enda, banci ka kari kita mpeseh berita enda man turang seninata, gelahna turang seninata enda pe ndatken manfaat arah berita-berita si idatken kita enda. Labo kita mereken berita si erbanca turang seninata enda jadi salah paham, jadi rubat, endam persinget man banta i bas kita ngelakoken PJJ i bas minggu enda. Jadi, turang ras senina, alu tema si seh man banta enda, beritakenlah si tuhu dingen erguna enda, endam tanggung jawabta selaku anak-anak Tuhan, gelahna banci sipakeken dirinta berguna man keluargata, man sekelewetta, bage pe man bangsata enda. Jadi, akap kami sidah ras-ras perkembangan, baik itu i tengah-tengah daerahta, baik bage pe negaranta, tentu banci kita ngenen uga gundari kondisi, uga gundari berita merupakan hal yang paling gampang disebarkan ras pe paling mudah kita ngalokenca. Tapi i bas si enda tentu kita harus megermet bahwasana kerina berita-berita si masuk e lenga bo tentu benar keberadaanna. Melala kalak si mempunyai rencana-rencana si banci ikataken kami mengacaukan, ntah banci encedai pemikirenta nandangi baik itu pemerintahan, baik itu kebijaksanaan, sehingga i bas si enda perlu kita megermet. Gelahna tetap kita banci ndatken berita memang si erguna, berita memang tuhu kebenarenna, sehingga arah berita-berita si idatken kita enda pe banci ilanjutken kita berita e man turang seninata, sehingga turang seninata e si ndatken berita arah kita pe memang tuhu-tuhu ndatken berita si benar ras erguna nandangi kegeluhenna. Senina ras turang, ndai sioge i bas kitab Kuan-kuanen uga kalak jahat ndalanken sura-surana, uga kalak jahat erbanca ndarami keuntungen i bas ia nipu-nipu kita, si kerepen ia erban tanda guna nipu kalak. Bage pe alu taki pacikna ibanna rencana-rencana jahat. Tentu enda la ngena ate Tuhan i bas kita jadi anak-anak Dibata. Makana, ni kami, harapen kami, selaku kita anak-anak Tuhan, tetap kita megermet nandangi kegeluhen jaman gundari enda. Gelahna ula kita salah menyampaikan berita, ula kita miss menangkap satu berita si idatken kita tanpa menyaring berita e. E kari erbanca salah kita memberitaken berita man kalak si deban. Jadi, akap kami sidah ras-ras perkembangan teknologi yang begitu cepat, melala sidah kalak darami keuntungan baik pribadi, bage pe kelompok i bas memakaiken teknologi enda, endam harus kita siap, harus kita megermet, gelahna ula kita banci tertipu, ula kita banci percaya nandangi informasi-informasi si ibereken kalak-kalak si bagenda rupana. Makana, ning kami man banta kerina harus kita melihat kondisi, melihat situasi, sehingga berita-berita e banci tuhu-tuhu la mabai kecedan i bas kegeluhenta, bage pe kecedan i tengah-tengah keluargata, masyarakatta, bage pe bangsata. Jadi, endam kata Dibata si banci ipeseh kami man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita, sehat-sehat kita i bas kondisi bangsanta si menghadapi COVID-19 enda, bage pe i bas kegeluhen new normal enda, banci tetap sipatuhi aturen-aturen kesehatan, gelahna tetap pasu-pasu Dibata rembak ras kita. Amin.